Nyob zoo yom, ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua, thaum tag kis sawv ntxov no muaj ntsis tsaus tsaus thiab kuv nyob pem teb xwb yom, kuv mus saib kuv daim teb uas saib puas zoo hlawv teb no thiab tsis tas li ntawd los kuv nyob pem teb kuv mus ua si pem teb lawm. Nyob nram tsev tes qw qw tes tsis zoo phua tej qhov lus uas ceeb toom rau peb haiv Hmoob. Kuv tsis cem peb haiv Hmoob, kuv tsis cem peb ib xeem Hmoob twg na. Ntawm lub teb chaws Nyab Laj no muaj ntau ntau cov lus uas lawv muab tso saum YouTube, peb tau saib saib no yuav xa saum hauv tej Facebook ne, xa lus tuaj rau yus lauj, yuav tuag npaum no leej no yom. Tej ntawd nyaj kuj tsis muaj tseeb li. Tus siab me mas ntshe yuav hais tias ub yus ua li muaj npaum li ntawd ntshe peb kuj ntshai thiab yuav tuag thiab yom. Thiab xub thawj kuv piav lus tej cov kab mob corona no, Hmoob Nplog tias kab mob corona no na, Nyab Laj hais tias virus corona na, virus corona yom. Nws yeej muaj tseeb thiab, nws tsis hais tsis muaj tseeb, yeej muaj tseeb li nej sawv daws piav piav saum YouTube thiab mas. Ho tsis muaj ua npaum luaj li nej piav saum YouTube thiab. Muaj tej cov lawv piav piav tshaj kuv, kuv kuj tsis tau paub kab mob virus corona yog yam mob dab tsi thiab no yom, kuv muab piav peb mloog xwb. Kuv tsis cem peb haiv Hmoob twg, kuv tsis ntxub ntxaug peb haiv Hmoob twg na. Sawv daws yog Hmoob ib yam yom. Tag kis sawv ntxov no muaj ntsis tsaus tsaus huab, muaj ntsis tsaus thiab tsis tshua pom tseeb them tsis zoo tham them thiab kuv lam tham peb ua ntej zus rau peb tham ua tau mloog. Nqe ib, kuv tau hnov ib qho lus nyob rau pem Lai Châu, muaj ib tug tub hluas nws tso saum, nws tau muab tshaj tawm nyob rau saum Facebook hais tias peb teb chaws Lai Châu thông báo rau niam kwv tij neej tsa sawv daws hais tias twb tuag 200 leej nyob rau Lai Châu Lào Cai no yom. Ub, qhov ntawd koj tsis muaj tseeb na kwv tij, tus me nyuam ntawd lam hais xwb no. Kuv qhia peb Hmoob tias peb siv YouTube siv los dab tsi, peb kuj siv los khwv nyiaj tiam sis peb siv los hais rau cov lus zoo na. Peb siv los hais rau cov lus zoo, peb tsis siv los rau cov lus phem na. Peb siv YouTube, koj tsis txawj siv YouTube yog ib qho uas muaj neeg saib os, muaj neeg saib khov kho. Koj hais lus hnub no koj tso rau hnub no tes yeej thoob qab ntuj. Luag pom qhov cov lus koj phua ntawd tsis muaj tseeb, luag tuaj muab koj ntes mus nyob tuj na, mus nyob tuj mus nyob nkuaj na, tsis muaj hnub tawm thiab tsis los pom saum, pom yus niam yus txiv ntag os. Kuv qhia peb tias peb phua xov xwm saum YouTube mas peb phua kom yog yog na. Kuv qhia tias kuv twb paub cov corona no puag ntxov los lawm tab sis kuv kuj tsis tau muab phua xov xwm. Kuv tias tej niag lawv muab tso tso saum YouTube sij phua phua tej ntawd tes nws kuj tso tso tuag pawg lug tej ntawd tes lawv kuj tsis muaj tseeb npaum li cas. Luag tej hlob na, tej nom puag nram tej Hà Nội na, luag twb tsis tau muab phua xov xwm ua luaj li peb cov Hmoob na. Luag tseem phua tias mob npaum li no xwb, lawv tseem hais tias xyov puas yog qhov mob ntawd thiab, lawv tseem hais li ntawd xwb, lawv tsis tau hais tias ub yus peb nram Hà Nội no mas tuag npaum no leej na, lawv tsis tau hais li ntawd na, lawv tsis tau hais li ntawd. Luag Nyab Laj na, luag Nyab Laj luag phua xov xwm luag phua qhov zoo zoo xwb, luag tsis phua qhov phem li peb Hmoob na. Lawv phua qhov hais tias nws kuj tuag mas luag hais tias tuag no mas luag thiaj hais tias tuag, luag tias tsis tau mob no luag kuj tsis hais tsis tau mob, luag tias tseem ciaj no luag kuj hais tias tseem ciaj no xwb, luag tsis tau hais li ntawd na. Ho peb cov Hmoob tes hauv Facebook los kuj muab xa tuaj rau yus mloog huv lauj. Tej tus niag hais lus Hmoob tib si meej los twb muab xa tuaj rau yus mloog lauj. Qhia peb cov Hmoob tseeb tseeb hais tias ib yam nom phaj hais peb cov Hmoob ntse lub pob ntseg xwb na. Tsis yog ntse lub hlwb, tsis ntse lub taub hau na. Kuv kuj tsis ntse, kuv kuj yog ib tug neeg ruam. Kuv kuj tsis thuam hais tias peb cov Hmoob ntse, peb cov Hmoob ruam. Kuv kuj tsis hais tias kuv lub hlwb no ntse na. Kuv pom lus cuag li txhob ua li ntawd xwb tes muab piav peb Hmoob tau mloog xwb. Kuv hais cov me nyuam Hmoob uas Nyab Laj no mas cas yuav muab tej niag xov xwm do peg dig lauj. Ho kuv hais tus nws phua xov xwm peb Hmoob no yom, Nyab Laj teb no tus phua xov xwm los tus nws phua tej qhov kuj yog thiab, tej qhov kuj yog tsis yuam kev thiab. Ho tej qhov muab phua los kuj cuag li kuj tsis muaj tseeb li hais thiab na. Mas kuv xav mas muab tso hauv tej Facebook no yom. Facebook na, Facebook yog ib qho kev phom sij na. Nej txawj siv Facebook kuj yog ib qho zoo, nej tsis txawj siv kuj yog ib qho kev txhaum nyob rau lub teb chaws, ntawm yus lub teb chaws. Facebook yus siv coj los ua laj ua luam, xa khaub ncaws ne, xa khoom noj khoom haus, khoom yuav, es seb koj yuav npaum no kuv yuav npaum no nyiaj. Yus thiab yus sau ntawv xyuas phooj ywg, xyuas yus tej phooj ywg seb nyob li cas noj li cas xwb. Tsis siv coj los mus no xa cov lus hais tias peb tuag npaum no leej, lub teb chaws no tuag npaum no leej. Tsis siv coj los xa cov lus phem zoo li ntawd. Luag siv coj los ua cov lus zoo tias peb Hmoob ruam, siv cov lus ntawd cov lus txhaum kev cai teb chaws. Siv cov lus hais tias peb Lais Tsau, Laus Kais mas tuag npaum no leej. Qhov no mas yuam kev na kwv tij na, qhov no ceeb faj na, qhov no nyob tuj na, qhia nej na, qhov no yog nyob tuj nyob nkuaj. Tsam nyob tuj nyob nkuaj es nyuaj rau peb cov Hmoob. Thaum ntawd tau kev txom nyem luag tej hlob muab yus coj mus tsim txom, lawv coj mus kom yus them npaum no nyiaj, 11 ob lab yog 12 triệu tsib caug, peb plaub caug triệu tuaj, peb plaub caug lab tuaj thaum ntawd tes yus tes ua dev thov khawv, niam mus thov kwv tij neej tsa pab lauj, zaum no tes kuv mus nyob tuj lawm tes kuv mus nyob nkuaj tes npaum no tuaj daws kuv. Luag kwv tij neej tsa tsis muaj nyiaj, yus thaum ntawd tes yus nyob dhau lub txim yus los xwb. Es qhia peb cov Hmoob hais tias yus txhob ntse ntse saum YouTube thiab ho yus txhob ntse ntse hauv Facebook na. Kuv kuj tsis ntse kuv kuj tsis ruam tiam sis peb txhob ntse ntse saum Facebook, peb txhob ntse ntse saum YouTube tsam nyob nkuaj na. Nyob nkuaj tsis muaj hnub tawm na. Hais ua ntej li ntawd cov Hmoob, luag lwm haiv neeg tes luag txawj phua xov xwm tes luag ho tsis nyob tuj tias kuv hais os. Nyab Laj luag kuj nyob ntau tus tuj phua xov xwm yuam kev, ho tso tej lus dog dig, hais lus dog dig saum Facebook, luag Nyab Laj luag kuj nyob txim. Tsis hais tias peb Hmoob es cia peb Hmoob nyob xwb. Tsis yog luag Nyab Laj es luag yuav hlub luag haiv neeg, luag kuj tsis hlub, luag hlub qhov zoo xwb, luag tsis hlub qhov phem. Koj ua phem hnub no tes luag yeej muab koj kaw hnub no xwb ntag. Koj ua zoo hnub no tes luag yeej qhuas ntxhias koj yog tus neeg zoo xwb ntag. Luag tsis hais lo lus tias hnub no koj yog neeg zoo mas koj yuav tsum ua tau phem. Koj yuav ua neeg phem ib pliag koj kuj ua tau phem lawm thiab tiag, koj ua neeg zoo los koj ua zoo los yeej tau zoo tiag. Luag tias ua neeg tub nkeeg tes, ua neeg nquag tes ib tag kis xwb yeej nquag lawm, yog tias ua neeg nquag tes 10 hnub ntawd koj nquag tes koj yeej nquag li, yog tias koj yuav nkees tes ib hnub ntawd koj nkees lawm tes koj yeej nkees tag li xwb no na. Tiam sis kuv qhia peb cov Hmoob hais tias nyias ntse ntse txaus nyias thiab muab phua ntshe nej cem cem kuv saum YouTube thiab lauj yom. Tiam sis kuv tsis khib nej, kuv tsis mob siab nej. Kuv hais los kuv kuj qhov twg yuam kev los nej kuj qhuab, kuv kuj hais kuv ntuas kuv xwb. Qhov ntawd yog ib qho zoo xwb, kuv kuj tsis tu siab rau nej sawv daws, kuv kuj tsis cem. Tiam sis nyob nyob ib tag kis no pem teb no twb pom kev thiab, twb pom kev huv thiab, tiam sis ua cas xov tooj no tig rau sab hnub tuaj no sij tsaus tsaus tsis tshua pom zoo thiab. Xov tooj kuj kim kim nyiaj kawg thiab na, kuj tsis kim nyiaj thiab na, xya yim lab nyiaj Nyab Laj thiab na. Tiam sis mas peb cov Hmoob no muaj ntau tus nws kuj ua tsis yog cai, kuj tsis yog fab luam thiab. Kuv qhia hais tias